Kita terus menuntut ilmu. Siapa yang ingin selamat dari neraka, dia harus terus-terusan, tanpa jemu, tanpa henti dari menuntut ilmu dan tanpa membaca. Sebab itu pada orang yang umurnya dah 5 tahun, 50, 60, 70, 80 harus jangan berhenti membaca. Pertama, membaca Quran. Kedua, membaca buku-buku yang ada kaitan dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Apa ilmu yang paling bermanfaat untuk orang yang dah umur-umur senja, umur-umur yang sedang menanti panggilan Allah, ialah ilmu-ilmu yang membuat dia lebih sabar, untuk membuat dia lebih dekat dengan Allah, untuk membuat dia lebih gembira membuat pahala dan sedih kalau dia terlibat dalam dosa. Maka pastinya lah dia akan terus tanpa henti menjalankan ibadah solat taubat supaya setiap kesalahan yang dilakukannya di siang hari pasti mohon diampun oleh Allah di malam hari. Kadang-kadang kita kata kita sempat ibadah di siang hari tapi malamnya kita tidur macam bangkai. Kadang-kadang kita bangun malam tapi siangnya cuai kejar dunia sampai tak ingat kita ada kematian. Maka sekali lagi, hari ini kita bangun balik kekuatan, bahawa tidak ada kekuatan apapun yang diperolehi selagi kita tidak menambah ilmu. Tidak menambah ilmu. Maka sekali lagi Umi ulang, otak kita ini tak kira umur. Okay? Otak kita ada neuron-neuron. Ada juta-juta ratus ribu neuron. Sel-sel yang boleh membuat, ada otak depan, ada otak belakang, ada otak kiri, ada otak kanan. Ini kalau kita bercakap dari segi sainsnya. Okay? Allah berikan kita berbagai kolom episod dalam otak kita. Ada untuk emosi, ada untuk akal, ada untuk perasaan, ada untuk fikiran, ada untuk bahasa, ada untuk muzik, ada untuk understanding. Semua ada. Okay? Maka sekali lagi, kalau kita tak kuat menjaga otak kita, artinya apa? Kita banyak sakit dengan otak kita. Kita banyak runsing dengan otak kita. Artinya cara berfikir yang salah. Apa sebab cara berfikir yang salah? Perasaan-perasaan yang ada pada diri kita salah. Ada perasaannya sakit hati, bengkak, benjol, dengki, sombong. Dan itu semua perasaan-perasaan yang boleh membuatkan aliran darah ke otak jadi cacat. Jadi terganggu, jadi susah, jadi masalah. Sebab itu orang yang dikatakan mengalami stroke ialah orang yang paling banyak menyimpan macam-macam sampah dalam otaknya. Otaknya, saya semak setiap pagi, aku nak fikir apa gini. Semak, okey. Aku nak fikirkan apa yang paling penting, apa yang prioriti. Banyak benda nak fikir, tapi kadang jangan sampai jawab. Awak fikir apa sekarang? Tak ada apa. Saya tak fikir apa-apa pun. Itu bermakna otaknya nanti akan mudah kosong. Otaknya nanti mudah kering. Neuron dalam otak kita tu boleh bergugur sendiri. Boleh tanggal sendiri. Sebab itu kita kata orang tua nyanyuk lah, orang tua pikun lah, orang tua hilang kekuatan lah, orang tua hilang ingatan lah. Ini berlaku pada orang tua yang tidak membaca, tidak melatih mindanya untuk positif dan tidak memikirkan yang baik-baik. Terutamanya memikirkan kehidupan akhirat. Dia sibuk memikirkan kehidupan dunia. Sebab itu sekali lagi, Umi dah pesan pada anak-anak lagi daripada anaknya tak banyak sangat pun. Anaknya 4 je, cucunya ada 11. Bagi tahu ke anak, mak tak anda lagi fikir pasal urusan hidup kamu. Okay, sebab mak kata mak ni sudah diambang-ambang dijemput Allah, nak lapangkan fikiran. Kalau nak kongsi cerita dengan mak, kongsi yang cantik-cantik sahaja. Yang ada manfaatnya untuk kehidupan, yang mana ada manfaatnya untuk hati, yang ada manfaatnya untuk perasaan. Kalau dia menyusahkan otak, menyusahkan perasaan, menyusahkan hati, menyusahkan badan, tak payah cerita. Telan sendiri-sendiri. Ini kekuatan yang nak dibangun. Supaya otak kita tak terlalu sibuk dengan benda-benda yang kadang-kadang kita tak boleh buat pun. Okey, patutnya. Datanglah perkataan patut-patut. Tapi yang terjadi banyak yang tak patut. Bila banyak tak patut, otak ni sakit. Oh, tak boleh terima pun. Perasaan ni terganggu. Ya Allah, kenapa dia tak faham cakap aku ni? Kenapa dia tak boleh buat ikut perintah ni? Jangan.